Jeppi, mis sa tegid? Võist, mis teed? Kurat, sa kaeva minu ironit. Siia. Kuule, meil oli mingi muu plaan vahepeal. No, aga meil ei ole veel, me ei ole creeperid veel leinud. Oh, kus te olete? Kuskil maal. Kaevame. Oh, kuule, seal on creeper, seal on creeper. Mida tappa ära, sul on teemat mõõk. Ei. Väga hea tapmine, panen tähele. Kuule, see on spawner. Leidsid spawner, jah? Yes, ma tulen kui appi. Oh, appi, ma suren. Ossa, kus siin on ämblikuid. Läägavad siin ringi. Seina küll, klitsivad, noh. Võta üks chest sina endale, ma võtan teise, ma võtan selle. Thorns 2 ja Fire Protection. Ma sain kaks seda. Ma sain siga taltsutada nüüd. Ta ju spawner, teile vaja seda spawner. Ma ei... Saast spawner. Oh. Ma vaatame üles, et nüüd kript. Cool. Kus pool see üles oli? Siin või? Kuule, seal on valgus. Fuck, kus skeleton? Creeper! Oli vä? Võimalus. Tapa ära! Ei saanud vä? Yes! En ruumi nüüd! Näeme tagasi! Kuule, mul on liiv aga! Veel üks! Me saame kaks tükki teha. Oota, siit oli või sealt? Seal on valgus näha. Kalda, kas sa mängus natuke siks välja võiksid minna? Ma ei tee mitte midagi, me lubame. Jeppil on salajased plaanid. Jah, kurjad plaanid. Tulge tagasi koju, siis lähme kuhugile rändama. Oota väga. Kalda, me teeme maja lõpuni, siis lähme otsime küla. Teeme tänas misiooni, et me otsime küla. Et meil on kartulid vaja ja kärroteid. Öelge, kuidas katus teha, see näeb nii imelik välja. Ära teegi. Tegelt, no las, ei jää käe. Las olla, näeb välja nagu, ma ei tea, Jeppi kodu. Välja nagu shit. Täpselt. Las olla nii, käib ka. Eks siis ära. Otsid ees poolt on natuke imelik. Sest su see värk näeb shit välja, see siin. Ei, see on normaalne. See on kõige hullem osa sellel. Kuule, pool seina on nüüd see maha väetud. Kes see võttis? Creeper. See on eelmises epis Creeper õhkuse. Tapa sandi. Kuule, siin on koer. Tapame ära. Urises raisk. Anna sandi. Mul on. Oi. Eest ära küljaks korra. Oot, ära sega. Nii. Oi. On sul veel seda või? Seda kraami? Kasi on ka. Ei, mitte seda, seda halli kraami. Koer tuleb kallale. Võta maha. Istu. Tebe nii istu. Nii, perset maas jookse kaldale järgi. Tapa ära! Istu! Lähen nüüd istu! Me magame nüüd. Sul on mingi väga hull koer. Kaldum. Paim kaldu voodi alla. Kuule! Oodake nüüd. Oh, kuulete! Mida? Oodake nüüd. Ma magan juba. Nii. Ole veel lahkis välja. See tahtis ust oma lette teha või? Privaatsus. Vaata, sa pane redstone sinna alla. Siia ette pressure plate on ja kuidas siit tuleb siis. Kalju, sa ole tagasi minu. Võta tea mõõk kätte. Kuriina. Kaduge ära nüüd. Kus minu voodis? Oi, kui ilu see on. Peaks panema ukse ette selle TNT, vaata, keegi tuks.
Davai, aidake nüüd ehitada. Tombi ratsutab siis käib õmm. Oh, tehke see. Trepp. Trepp? Trepp. Aga ma pean inimid üheks tegema ja ma pean panema iron ka küpse. Kas on varsti beacon teha? Aga me peame need erinda minema. See on varsti beaconit teha. Davai. Nii. Mis sul siin katusel veel teha on? Meil on vaja järgmist chesti. Uue chesti. Kuna meil on liiga palju kraam. Kirvest ka ei ole. Labidaga peab puitu lõhkuma. No, mine. Mis sa teed? Oi. Kogem. Ma otsin, sa panin valesti. Panen küll valesti, jah. Ma ei tea, kus me teeme siin. Mille? Treppi. Redel. Teeme väljast, kuule. Ma niimoodi, et väljast siit nurga pealt tuleb treppi üles. Ei oota tegelikult. Kaldal on alati mõtted. Mul on ka mõte. TNT. Selle TNT ma pean põlema varsti. No siis lendab õhku kõik. Eest, tule nüüd siia. Vaata, mis tegin. Pane see katusele kuskile. Ah, pani pressure plate'i kuskile või? Vaata, mis on käis on. Vaata, mul on hea mõte, vaata. Aaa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 a
Oota, võta see. Nii. Topi see sinna. Topi see sinna, pressure plate, hiljem. Noh, topi sisse, topi sisse. Ma ei julge. Laseme pärast küll õhku. Oota, laseme. Aa, no okei. Ma mõtlesin, et laseme sealt. Laseme pärast. Ma su rohkem gunpowderit ei ole või? Siin. Oh, eest. Ha? Vaat siia. Meil on sugargeid kasvanud. Wow. Meil on nüüd sugar kasvanud. Wow. Okei, väga ilus. Seda oligi vaja. Peet, see on nagu pelg. Kas sa ütlesid, et meil on ilusad kerad või? Jah. Nii armas sinust. Oh nei, oh. Este, võta see viimane trap ära, või see steer ära. Trap. Viimane? Viimane see trap võtta ära, sealt ülevalt. Ja siis... Siit. Need see viimane rida või? No see üks viimane lihtsalt. See. Ei, see teise poolt. See. Jah. Rohkem võtta. Tule eest võits. Okei. Okay. Ja... Wow. Kaatas seega. Ma ei tea, nüüd vaatab. Oi, aia. Nüüd on... Kakna võiks siia nurga peale teha. Nüüd on normaalsem nüüd. Ei, kakna võiks siia ära peita siia. Pole siin mingi ava sees, no. Jeppi jõpab siit välja. Ja võiks akna ära peita siia peale. See kõrvale. Leidsin ülevalt midagi. Minu! Oodad! Sorry! Ma olen sul peekonit. Mis te teete nüüd? Liiveriga mängime. Oodad. See on olla praegu kedagi all ole, nüüd nii arvulik. Toob oma tegevust tehes. Liiveriga jamada. Kulti peab olema siin raisk. Mis sa teed nüüd? Oota, Est ära, siis lähme minema. Nagu rändam. Mul mahub suhu ära see. Ma ei taha teada, mis. Võtta see. Kaldama või? Lubad. Trepp.
kuule, mul läheb natuke aega veel. Üks, kaks. Oh, see piisab. Oi jah. Pane üks liiver omale seinale oma voodi kohale ja... Olengi peal. Mis ma teeme? Ma kolin üles ära. Ma olen küll üleval. Lähme kõik ülesse. Teeme, magame suumi, teeme ülesse. Jaa. Paneme siin, oh siin ongi täpselt. 1, 2, 3, 4. Kord siin 4 voodi kohta. Mina magan siin. Loll oled või? Mina tahan siin magada. Sina saad akna ääres magama, mina pole kuskil kastis magama. Kui ma tulin siia alla. Kord fuck see jääb ette. Tavai mingi sinuks taate, ma teen oma nurga siin. Fäppimiseks. Oh, mul on parem mõte, mis kalda ruumiga teeme. See punane tükk või? Nii oodake. Kurat, see koer uri see, raisk. Koer tuleb kallale ka, kui see lööb nii palju. Tead, ma tapan su koera ise ära praegu. Kas sa tapsid koera ära? Kuule, siia jää mingid augud sisse. Ma võtan uue koera endale, siis ta ei tohi mind püüa, siis su koer tuleb kallale teile. Kui mina pean voodi panema. Ma saan kalda kõrvale panna. Ära siia külmale. Ära kalda kõrvale, ma olen siin tuleb TNT ka mahutada ära. Ai. See lendab muidu ise õhu seal. Jah, et ma pean täna tõsis olema. Joh, täna peab tõsine olema. Täna on kalda surma aastal. On jah. Nii. Jah. Ma olen uus kutsu, ma olen uus. Tead, mis teeme või? Miks te seda ironi kogu aeg teete? Kes seda tegi? Jeppi tegi? Las olla. Ei, ironi ingoteid peavad olema. Pigem paneme ahju kärsatame ära. Eest kurad. Appis näeb jube välja. Ta rikkus meie tõemise korrus ära. Valda, mina vaatan, mis ta kõik. Kurat, selleks... Siin ei saa mitte... Oi. Seal ei saa ju seda... Kalda tegi nii madal akna ju. Jälle ma süüdi midagi. No sa võid all ka elada, kedagi huvitab. Oh, saabki üksi fäppida. Kelder jäda minule. Oot, kelder. Mul on koer vaja üles saada. Koer saab üles, siis on väga hea. Siis ma saan teha panna chesti peale istuda. Aga see koer ei oska teppist üles tulla. Oh, mul on väga hea koht magamiseks. Otsa akna ees. Või nüüd? Äkki ma löön teda? Ta lööb, ta tuleb kallale. Ma ei taha. Tuleb küles. Ma ei taha teid tappa. Ma ei tuleb kallale. Oh, mis ma sellest tegin? See koer kadus maa alla. Kena koer sul? See on viga on. Viga või? Sa oled väärakas. Sulas maa alla. Kurat koer. Tavai, kuulete nüüd või? Mida? Lähme... Te, pange valmis ennast ja lähme minema. Näe Jeppi, mu voodi on siin. Ole see, oo, mu koer on üleval vist. Ta ei tea, ma olen maa alda. Kui ma pean invi tühjemaks tegema. Äkki me, vaata, kui me panime voodi nüüd paika, äkki me magaks nagu öösel ära ka või nii. Nagu, et muidu me kaume ära, teeme midagi muud päeva. Aa, jah, õigus. Vaatame, kus mu koer on. Siin all. Ma teen reloogi, ma olen nagu su koer väga imelikult. See... Ess elad ikka päris mõnusas kohas ma vaatan. Jah. Nii kurkas. Kuule, paremat kohta ei ole. Sinu kõrval ei saanud tulla. Okei, ma tulen sisse, panen login ainu ära, siis ma panen järgsku... Panen nagu PM1 ka ainu. Miks mu sadul invis on? Jäpi, see on sinu sadul või? Koer ongi seal, nii. Või ma lähen teb puitu vaid. Kui öö tuleb, siis ma tulen käbe täna. Peaks kirve tegema. Panen kuradi kulla. Siin on kirves. Jeppi, sul seda punast värki on või?
siis me ära peidame. Kuule, anna, oota, ma näitan, kuida peita seda. Anna, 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 anna. Mites see? Anna TNT. Ei, ma majas ei taha teha seda. Ei, oota, ma näitan, kuida peidetakse seda. Ai, anna suud. Võtsid Ironi kõik endale, jah? Jaa, käisin üks kaevandamas seda. Kas ma ei käinud siis või? Öö tuleb. Oodake mind ka siis ära. Ma olen meid... Oh, ma sleepin juba. Panna Eesti ja TNT peppu alla. Aga kuule ära sega, ma tegutsen isiklik asjadega. Nii vaimukas. Oot. Mida sa kavatsisid teha? Tahan enda kuskil ahju ka panna. Palen selle Eesti. Kurrat, sinna läks minu ahi. Tule vaata. Op. Võid elata, siin. Vahetame voodid ära nüüd. Ei taha, see on minu voodi. Jesus. Tahan see voodi teise kohta. Nii, Eppi. Kus me lähme siis? Pane siia, kus see koer on. Siia niimoodi, otse, niimoodi. Koer on nii. Saan ka koera saada kui. Aijaa. Koer akna vahele kinni. Skeleton juba laseb. Ma tahan paidale teha. On tal liha anda. Mida fuck? Joop, tule siia. Südamed on tal nüüd ümber. Näe, tule. Tule. Kss. Oi. Ta ei tea, kuhu ma liha valida. Äkki annan talle konti. Tuleb kallale. Alle ei ole üldse romantiline. Oh. Sul koer jookse minema. Noh, nüüd saab voodi panna. Ma vihkan oma koer. Ta on natuke loll. Pär, miks sa nii loll oled? Pär, võta südamesse. Võta, jam. Ei, mida ma tegin? Mu koer tuli kaldale järgi. Kalda, mu koer tuli siin pitsima. Jeppi, otse voodi ette. Liiver. Ma tahan siia, kus sina tule, sinu voodi on. Mis? Ma koer tuleb kallale sulle nüüd. Tuleb jah. Ei tule. Tuleb jah, kui tapas ahv ära. Näe, Jeppi, ma annan sulle ka. Näe. Talle nagu midagi süüa saanud, siis ta hakkab armastama jälle. Ma antsin talle juba süüa. Mul hakkab armor katki minema. Juba jälle ründab. Aga küll see koer on natuke kuri tee vastu. Issand jumal. Ma enda voodi teistpidi tõmba ära. Lükkad koera peale või? Ma on kuskilt lahju ka panna. Näe, pane nii. Kuradi. Sitta. Nii, ahi siia kõrvale. Või vastupidi. Topi ahi lakke. Oot, ei, no usso! Ma kohe suren! Pane ma koer paika. Kolm elu alles. Miks me keldis tuleb skeletonid välja? Peaks googeldama, kuidas su koer üldse saa, või nagu kirjutage kommentaarides, kui sa oskab öelda, kuidas su koer nagu teha niimoodi, et ta nagu... Et jah, et pange tutorial, et kuidas ta niimoodi on. Ja parem tutorial on sest mõõk. Teate, mis ma teen või? Noh. Ma tapan ära ta. Ei! Ta on hea mõtetu koer. Mini! Ei, niimoodi, et ma... Mul on pool elu... Oh, nüüd on üks elu. Ma lähen päeval kalabima, siis ma võtan kassi endale. Oh, aga tavai, eest lähen magama nüüd. Kui magama või?
magamis , lähme homme , lähme ju hommikul rändama . koos magama või ? koos jah , muidugi . Kalt , sa võid magama minna , ma lasen ainult õhku siia öösel . enne tuleb . ära võta mu liiverit ära , mu liiver võis siin olla . Davai , lähme magame nüüd . miks ma niimoodi olen ? mis asja ? mis on ? no näete , kuidas ma voodis olen ? jumala normaalselt . mul küll pilt näitab teistsugust . vaat ei ole . ma kardan . kõhul ei saa voodisse minna või ? minge magama okay. . oota , ma pean , ma kohe lähen , ma pean tortsi endale leidma . ma kardan ööpimedust . kuule , kuule Kaldo , mida sa üritad ära vägistada või ? ma ei tea , mis mul viga on . kellele ma DM-i panen ? mine Kaldo. Magama nüüd . noh , Kaldo , mine magama . ära jookse öösel ringi . Jeppi , mine magama . magan . oi , lähme käbe nüüd . kõik asjad võtke kaasa , mis teil on head stuff'i . toitu tahaks . leiba . Kaldal peab liiver olema . Creeperid . igal pool . üks , kaks , kolm , neli . Enderman . oi , ärme tapa neid creeperid , see on kliendi tiitli . appi , aita . ei lendu . tapa need creeperid ära , kui nad siin , mis on kliendi tiitli ja mõtle , kui lähed sinna mingi õhku lasta . Ootamin. Ma võitlesin üksinda , ma võitlesin üksinda kahe creeperiga onju . muidugi . palju teil gunpowderit on , ma saan ühe TNT juurde teha . väga vajalik materjal . davai , tulge nüüd . teen ruttu endale . ärro . oiaa . siin te käisite , oi , creeper . ma ei taha , ma lähen siiklema . ma tulen ka , oota mind ära , jätame Kaldo maha . Kaldo maha , ma pean võtma . mul on oi. Küsimus , kuidas me pärast koju saame ? koordinaadid , keegi viitab üles kirjutada , aga see on lihtne , 220 ja 600 . oodake mind . üks on miinus , teine on pluss ka...  jälle koer ju . aa , nojah . ma saan ta endale . anna mulle , ma tapan su koer ära praegu . ma annan sulle konte . see on nüüd hetkel minu koer . aga kui uue koera leiame . meil on kaks koer , meil on kaks konti . oh , ärge minge speediga , lähme aeglaselt . selle speedi vastu on meil . kõrvitsad . näe , Jeppi , siin on koer . palun . löö ja mind , kurat , siis tuleb koer kallale sulle . väga . teeme niimoodi , et me üksteist enam ei löö . oo , mis asja ? mine , kann , sa lõid koera . kahe vend lööb mu koer . koer lõi mind . jaa , ta niisama lööb . kuule , kas jutt on veel või ? no siin on veel üks koer . ma tahangi koera , aga kont ei ole . kont ei ole . näe , seal on veel üks koer . oh , seal on veel üks koer . kuule , ma lähen , lähme , käime kodus praegu . kuhu sa lähed nüüd ? ei lähe sa kuskile . käin kodus . ta on mingi koeraarmeed omale teha . issand jumal . ma tulen järgi teile , te võite minna . kuhu me läheme ? ma ei tea . kes see mikrofoni hingas ? ma arvan , et mina . ei olnud . Kaldo pani selle endale , et Activision värgi pani , vaata . et me oleme Teamspeakis ka , nii et jah , et võite kirjutada . ossa vana . kas Skype'is või Teamspeak oleme ? proovime . Kaldo tappis kõik su koerad ära . tappis või ? jaa . Kaldo , hea loh . olid need sinu koerad või ? minu koera , ma ei tea , kus . näe , üks koer on veel seal  tahtsin endale koera , ärge tapke , ma tahan ka koera . kuule , ma mõtlesin , et hunt on kuskil kuuse all , lähen kallale , siis su koerad tulid ka kallale .
tapan ühe koera ära ja siis tapan neid koeri. Nagu koer. Est võttis mu XP ära. Jah, see on level 8 just. Rage quit. Aga üks asi veel, et kas te nagu tahaksite mingit siukest nagu... Me teeme videot nagu mingi... Mappis ka mingi eraldi, mingi adventure map. Nooo... Eesti teab vist midagi. Siis ma tean küll. Ma olen võtta kõrvitsaid veel. Kõrvitsad. Need koerad televad ringi. Aga valen enda kokad juurde, siis ma ju... Näen, pissi kiit. Seal seda puitu korjad. Kus sa tead, et me korja... Ah, sa tuled või? Ah, väga hea. Ja noobile, kes teid ära kaotab. Puit on alati vaja. On kaks TNT-d. Oh, yes! Kurjad plaanid. Oh, busy kill. Korra afki. Mida? Afki, mingi. Üks... Mu koer tuleb kõlale sulle. Kanda sureb. Hea tont on. Võtta ära need koerad. Kuna ma tahan ühte koera enda tapad ära onju. Kurat, tapa ära ta ise. Kas mingi 100 koera on siin ju igal pool? Ühte koera. Ta on ühte koera. Tänud. Toi, lähme nüüd. Mäe tippu. See ja mägi või? See on Himalaja. Oh, pissikil, sa ei taha seda. Pissikil. Pointi. Ma tahan TNT-d. See on midagi, mida sa ei saa. Me ei usalda sellist asju võõrastele. Mis eppi oli seal all või? Kust kasus? Eest, või pissikil. Palun ära. Ei! Sa kukud alla siit nüüd kohe. Kald, ära pa mu koer. Kogemata lõi. Ära, siis tapa ära. Ma kingin roosi sulle, palun ära tapa mu koer. Ma su kõrvitse. Ma ei tee meelega seda. Ei olegi koer, ma tagasi näen. Ah, küll sa leiad siit omale koera. Kus sa tahtsid kassi üldse? Kassi ma võtan kõile. Kuule Jeppi, kus sa läksid nüüd? Ah, jõuen järgi teile, ära murets. Oest, kus sa läksid? Ma olen open, nii et ma tean teie juurde. Oleks võinud nii. Läksid päris koju või? Mida me otsime üldse? Ei, kus Jeppi läks? Ta läks koera otsima. Ma juba tulen järgi, ma olen kohe järgi teil. Me otsime ilusat paika. Näiteks nagu mingi metsavendi, kes on metsas kuskil peidus. Igal ma kaotsin ära teid. Ossa vana. Oota, ma tulen siia äkki näen siin. Ja seisma. Ma näen jäpit, ma nägin. Tule siia pole, tule veel. Issa, mingi nirk on seal. Noh, tule. Mingi vend kajab siin või? Jah. Ei räägi kajab. Lähme üle selle... Gunpowder. Üle laiame. Oi! Mina ei juba siit olla. Mul saab kohe surma, kui me saame. Tulge siit kõrvalt. Ma olen all oma tegel. Hüpotes. Me pidime küla otsima. Me otsime metsa.
Mis te sprindite? Ma ei tea, et ma saaksin seda süüa. Ma olen need kurad, jumal ead ja need kurad ja need mõrvavad minu eest ja musta töö ära mõtle ja nii... Fail. Mul siuke tunne, et me oleme pool saarel ja varsti tuleb ookean. Sa oled nagu nii juba siin lendanud ringi. Muidugi olen. Vaata, miks me kodu ei või kopeerida? Ah. Kopeerime kodu. Kodu, mis kodu? Maja, noh, siia. Lossi. Selle suure lossi või? Ei. Kus te lähete nüüd? Kus sina? Ma ei tea, kus sina oled. Sa jooks teist ära meil. Kaotadid ära! Ärge jookske ilma minuta. Ma lehmatan pissikili suurselt. Vaata, mu koer on nii tark. Kutsu! Tulete? Jah. Vaata, koer läheb mõrva pära. Tavai, Jeppi. Liikuge nüüd. Me ei jõua mitte kuskile. Mida ma otsime üldse? Linna. Jeppi ütles ju. Küla on. Ta on vaja kardulast. Kardulast on vaja. Ja porganast. Porkanad aja ja... Omen oli õugra. Perunad. Omenad. Ei. Kui omenad on kogu? Omen ja perun. Porkana. Porkana. Mis asja? Meil on käib. Meil käib klassis. Siuks on rannvõstega tüüdruk. Norime teda porkanaks. Ta on nagu porgand. Mis sa norid oma klassikaaslase? Ma ei norime niisama. Shame on you. Ma norin teda igapäeva. Peaks see... Siin on põõsas. Peaks voodi tegema. Soo. Siin leiame nõidasid. Öö tuleb. Teeme voodi. Ärme tee tegelikult. Vaata nüüd. Nüüd tuleb koer suks. Et see koer hakk mõrva mööse. Ei ole. Ilm nagu seletaks. Juba kriiper. Su koer ei tee üldse tööd. Mina pean lööma seda jõudkot, mida ta tahab nagu killed. Aia! Lambale läheb ta küll vabatahtlikult kallale. Kuule, siin on kõrb. See on zombi. Oodake mind, ma söön võid. Ma võtan sugar geenist. Ma lähen... Saame varsti... Saame enchanting table mingi aga ära teha. Obsidiani on või? Obsidiani. Mul on diamond... Mul on diamond pick ja seda lõpeba saada. Kõigil on diamond pick. Mul on kadu. Palun! Arlento. Koer, mine kallale talle. Näeda, koer. Aga koer ei taha kriiperite kallale minu, kui neid plahvata võtta maa. Tadada. Kalde, muidugi vait. Mul oli mikri. Enderman. Meil on Enderman vaja. Tapke Endermane, kui te saate. Mul on nii sit armor, et... Enderman kuskil teles. Tava, eleme üle nüüd. Lähme üle, jah. Mingi Enderman teles minu juurde. Hiljem päris lihtne kodu üles leida. Tombi, sure, sure, sure. Sure, sure, sure. Creeper. Miks sa nii tegid est? Meil on gunpowderit vaja. Kuule, seal on 5 creeperit. Armee. Oi Eppi, mul on 6 gunpowderit. Gunpowderit. Powderit. Appe, appe. Needel. Spider. Kuule, siin on gunpowderit natuke maas. Ma varastan XP-d. Ära mu koera tapa, juhu. Mul on 4 gunpowder, üks veel, siis ma saan ka veel ühe TNT teha. Mul on ka 4. Enderman on seal. Vaata seal, seal on see skeleton ämblik otsas. Mis need oligi? See oli Chucky, ei. Spider Chucky. Jah, Chucky. Au, appi, suren. Ma suren. Ma tulen, ma proovin. Enderman tapab 3 elu. Vaata, et sa ära ei sure.
näen juba. Creeper! Eepi, sa oled noob. Ise ei oi! Kuidas sa siia saad? Saagi. Eks ma korjan sa asjad üles. Saan oma TNT tagasi. Ei saa. Hea küll, ma reachin. Nüüd hakkad karjuma või? Me läheme Eestiga kahekest edasi. Eest, lähme. Issun jumal, mis ma teen? Kui tahad, on... X on miinus 900! Ei, 800 ja Z on 1200, 1300. Ah, saa ka seene. Teen praegu uue armorindele, ma jooksin siin. Ma ei tea, kas keegi kuuleb ka mind või? Jaa. Kuulevad kõik siin. Oota, mis me selle jätsin tööle. Kus oled siit? Tavai! Perse! Öelge koordinaadid. Või, koer on ka siin. Nii. Est ütleb. X on miinus 800 ja Z on 1300. Tavai, Est, teeme kämpingu. Siia või? Ma võtsin puid kaasa. Ma võtsin ka. Ah, siia ei saa teha ju. Siia ei saa teha. Ma läheb sinna, törti sisse. Ma ei taju survive'id enam. See on see, kui see ei ole survive'id nii ammu. Ma... Sellepärast, et mingi tšoki tuli mulle kallale, siis tuli... tuli kallale, siis tuli Enderman ka. Kuule, ma ainult aitasin siin. Nagu mitte nagu Est. Ma ei tapsin tšokit. Tšoki see surma, aga Enderman tuli selle taga mulle. Aja küll ärme vaidle, nüüd siis sai surma, siis sai mulle. Tähendab, elan üle. Elan edasi selle teadmise. Pissi kill. Sul kauli on. Ei ole. Torche? Jah. Anna üks. Kaks sobib parem. Eest, sa saad minu armor endale selgelt toppida, ma tegin uue. Mida ära toppis, seda toppis see? Saan jah. Mida? Püks ei olnudki või? Oh, sellepärast, mis surm sängid või? Järgmine kord me üksi ei lähe Endermanile kallale. Mul on vibu. Tahaksid mulle veel koordinaat? Kohe uuesti. X 800, Z 1300. X on miinus 800. See on ühe miinus. Ei, ma mõtlesin pluss.